Subscribe, like, dan share ya. Apa? Jangan lupa subscribe Gopai Channel ini di artis ya. Ya, oke, share, share.